Hai rimchaksoa sakantikon angni channel-ona, indakeming angni bimungan Dobelson D Sangma ong·a, indakeming da·alni video-de maidake an·ching KineMaster-o problem ong·a, ba bang·a setting-rangkon ma·sija mo, ba HD export ka·o, maidake an·ching export ka·a ja·man video maiba a mele nika, aro indakeming HD export ka·naba man·ja, 30 frame-ni over-an uni gimino anga KineMaster-o maidake problem ong·a, urangni gimin adita setting-rangko anga na·songna mesokataha, indakeming na·song video-ko name nika ong·ode like, share, comment-ba ka·bo, indakeming angni channel gital ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualnabe, indakeming nikenggipa bell icon-koba press ka·bo, jedakode angni video upload ka·o na·song man·sona gita mo. Aro indakeming ripengrang na·songko request ka·na ska, subscribe-rangba dongjaenga mo ripengrang. Ka·sapae na·song angni video-ko name nikode ba channel-ko name nika ba grow ong·atna am·ode mo na·song chin pangchaka indakeming subscribe ka·bo aro anga support ka·bo mo. Na·songni support-ko nanga, please ripengrang mo. Indakeming hai video-ko start ka·na. Simply na·a KineMaster open ka·bo. KineMaster open ka·bo. Uni ja·manon na·songna mesokatna empty project-chi re·chengna an·ching. Empty project-chi re·angan ja·man dake open ong·gen. Iano na·song nikenggen. Ia setting, iade nang layer-ko niani, indakeming iade first-ona sale niani mo. Indakeming setting-chi re·angna an·ching. Ia na·song nikenggen audio, first skanggipa audio, video, indakeming editing mo. Audio fade in, audio fade out dakani mo, ianibo. Nang audio-ko na baita maibani second-ni ja·man na ra·bagen uni iade video. Nang video-ko na baita second-ni ja·man nang video-ko maibatna ska mo. First skanggipa suppose anga da·o baita 2 second-o donenga mo. Unode maidaken angni video na·songna mesokatna. Suppose anga ia video-ko ra·engjok mo. 2 second-o donaha anga. Niaibo ripengrang ne. Nibo jol ong·jola mo. Jol ong·jola indakeming anga na·songna mesokatna da·o. Da·o anga na·songna mesokatna fade in mo. Indakeming anga 15-ona donaha ne. 15-ona dongode andalgipgnok. Jen somoio 15 second ong·a, uni ja·mano video clear nikbagen dake romo, inde dakani. Indakeming fade out iade re·angani. Iami editing-ban. Indakeming da·o an·ching re·na main-chi mo, main setting-chi. Indakeming na·songna mesokatna. Iano na·song nikenggen. Iano na·song nikenggen mo. Ia ang file bilongen sera bera ong·e dongenga mo. Iako standard dake an·ching jakkalna man·a mo. Iako daknara mai dakna nanggen. An·ching skanggipa re·bo. KineMaster default photo duration 6 by 8 donaibo, indakeming default layer duration nang ska baita dona ska. Indakeming main setting-chi an·ching re·na mo, advanced and experimental setting-chi re·angbo, warning on·enga, indakeming continue anyway dakataibo. Uni ja·man mai dakna nanggen. Uni ja·man mai dakna nanggen an·ching. Main-de ian mo. Na iano nang maibako dereke on ka·ataibo ne. On ka·ata ja·man na niken. Tadi niknok ne. Empty project-chi re·angbo. Uni ja·mano media-o select ka·bo. Ja·mano nibo ripengrang mo. Tadi standard dake na nika storage-ni re·angeming. Uchiniko maibana man·a sereng bereng ong·jaha. Indakeming na·a mai dake, mai dako nang·na nambata uko na·a dakeming jakkalna man·a. Uko on ka·ataibo ba off ka·ataibo mo. Uni ja·man da·o an·ching re·na. Da·o anga na·songna mesokatna. Show audio amplitude meter when recording. Ikoba on dakataibo nang ku·rang agano jeko aganode amplifier dakgipa maiba on·gen mo music dake indakeming. Iano ong·aha dakeming na·songna mesokatna main problem-ko mo. Jeko aganode export ong·jaenga, export 30-ni maiba ong·jaenga dakerang export ka·na am·bo. Export ka·o ge nibo ne ripengrang. Saobanade HD mangmangsan full HD ba re·bajaenga mo KineMaster indakeming SD 360 GB-rangde re·ba re·baden dangangba iano mai ong·engana. Ianoba dereke problem ong·a mo saobana 30-ni over-an re·baja, indakeming iano HD-ni over-an re·baja mo. Iako daknara mai dakna nanggen. Simply na re·angbo uchi mane. Uchi re·angaibo. Da·oba setting-ona re·angbo, setting-ona re·anga jaman an·chi advance and experimental setting dakatbo, and continue away. Uni jamano nangko aganenga iano mo, allow import frame rate higher than 30 FPS dakenga mo. Uko na·a on dakataibo ne, ripengrang. On dakatbo, uni jamde na·songna mesokataina. Anga suppose video-ko export ka·na kenga mo. Dakeming da·ode nibo na·songna ong·katgenok ne. Ge ripengrang da·ode ong·katabo mo. Da·siode iano 30 sanchim. Dakeming da·ode nibo ka·machina aro salonna mo. Ka·machina salonna. Ka·machina salonna ge. Da baitaona re·baha nikengaba mo. 60, 50, 48 dakerang re·baha. Indirake na·song iako on ka·eming jakkalna man·gen mo. Aro indakeming na·songna anga mesokatna mingsa setting-ko. Dakeming na·a simply na re·babo about KineMaster mo. About KineMaster, sorry, about KineMaster ong·ja, device capability information dakat ianona re·babo, uni jamano na·song iano nikenga mo. Nang phone baitaona support ka·a na iako nina ianona re·babo mo. Device capability information dakgipanona re·babo, dakeming nang phone baitaona support ka·a na·song niken ianon mo. Iano niken, aro dakeming ianoba niken mo, baitaona support ka·a. Dakeming aro na·a request ka·na sikode, iano na·a indirake click ka·atna man·a ne, ianoba na·a check ka·e nina man·a, iano three dot nikenga, iano click ka·atbo, click ka·ata jaman, indirake na·song nikenga mo, layer mode aro high res mode nikengaba mo. Layer mode donga, ong·ode high res mode dakate nibo na mo. High res mode dakatbo, uni jamano na·song niken iano mo. High res mode-ko mesok click ka·atode, nang phone support ka·ja ong·ode baitaona support ka·a, ukosan na·songna mesoken dakeming ang phone-ba support ka·ja dakeming. Ge, not support ine mesoka mo. Dakeming baita support ka·a ukosan mesoken, na·song re·baeming iano indirake nibo aro dakeming high res mode dakatbo. Uno support ka·ode baitaona support ka·a ukosan mesoken, dakeming layer mode dakbo na·song. Uno na·song baitaona support ka·a uno nikaia aro mo. Dakeming na·song iano run analysis now. Dakeming request ka·na man·a mo. Dakemingba ong·a ong·ode ong·gen, ong·jaode ong·ja aro mo ripengrang. Dakeming ong·aha na·song ma·signokkon, dakeming na·songna chu·gimikon u·iataha, dakeming an·ching da·o mingsa main problem ong·a mo. Jean somoio an·ching video-ko export ka·a mo, export ka·miting somoio, video editing ka·miting somoiode na·songni video-ba maiba ong·gen, clear ong·e nikenggen, jean somoio export ka·mana mo, export ka·mana jaman mai dakengana, clear ong·jawa jamano mo, upload ka·a jaman video-ko niode clear ong·ja mo. Inde dakerang daka KineMaster-o mo. Uko maibanade mai dakna nanggenna, na·song 720p-o doneba, 720p-o doneba, na·song mai dakna nanggenna. Iano na·song bitrate is based on video resolution and quality. Iagipano na·song iako indirake bariatna ba komiatna man·a ne. Jegita na·song bariatgen, detan na·songni video quality namgen aro HD ong·gen mo. Dakeming na·song ianona 720-ona ra·baeba ia bitrate-ko indirake bariateming export ka·bo, full on·eming export ka·bo, uno na·song video clear nikaigen ne, ripengrang. Angaba ma·sijachim indegen, ang video-rangba first first upload ka·giparang indiregen ong·a, inde ong·ba angaba da·ode ia indegen jakkalengaha, dakeming na·song jakkalbo, na·songni video-koba clear niken mo. Dakeming uijani gimin aganatenga, inde ong·a jerangan uia ba ma·sia uarangna dongja mo ripengrang. Ma·siarangko agane roanirang aganaba donga. Inde ong·ba ma·sigiparangna dongja, kema ka·bo, chingnikata dongja mo, agane roasa ong·a, dakeming video-ko name nika ong·ode, like, share, comment-ba ka·bo mo ripengrang, aro subscribe-rangba dongja, ripengrang ka·sapae subscribe ka·bo, aro dakchakbo mo, anga na·songko request ka·enga. Dakeming, da·alni video-de iasan ne, de bye, all the best.